sang ni pasari Mizo Idol pasaber jinga mi Alex Lalchhuankima hi damlohna wangin rei tak khuma alu muto a tuna hian en kol thajok be shein Apollo Hospital Kolkata anu meka tungtai puina anmomo hle ani Alex hi zailama le Mizo Film industry lama to lok le a Mizo mi pitan hi alu le ani ani tluka acting thiam le tha hi an tam lo le a apiana fu in a mela pa rama a film chan hit lo om lo we ti la kan soi sual tam lo ang Mizo thon tua thil thing tak tak chal le thangi nula le tlangwalin mangai na kara khole khoi in runa ra phlak tak hong nung ron tia kan thria thin a film an siama khan chalale ma alu chang to a khata po khan aro la play ne le ani ani anga talen ni tha hi Mizo nu chula tang hian chule takang mo video hi anu phan thlapa siam kan iti kha mi lo riat pu ula voin lama anu great vel bachong ne an kain bia ka an dinhmun chu hetiang hian asuya exercise te an lo la ve ani oma ataksa pon chaklama apan ve reta alom ve hle ani ama po hian pathiana alom na satak achanga ana na tor hi atur thlon lova athin lunga pathian mel alo lang eng jok ani ti ten asoya an hlim ve hle ani nanale harsana tam tak tok ma se pathiana ain kata pathiana alom na satak an neya alom hle ani ti theidang kan nei tlem si a chuwang chuan pathian zara dam taka an lo chule theinan itong tai pui na kha an mo le a tong tai na lama kan lo reng don ya ti kha kan han soi du lok ani e an lim thla then ka te han thlir ho te ang wo